Eriizooba ry'aha Sande Lulu by. Ebi bigambirwe aha mukoro gw'okurundaana sente z'okwombeka ebibiina bya Kanywamaizi Technical Institute omuri Kabyanda, Isingiro West ahari Kanywamaizi Church of Uganda. Embuzi naakigura with the intention of giving it to the vocational boys and girls kugira ngu nabo bakabaage. Classroom ei turiyo nituza kwombeka two classrooms, office ya principal na staff room bibeho abaana bafune good environment. Naabeshengyereza abantu ba Kaabuyanda, waaba noorya looni orikuguza ekibanja, omanye eki oriyo nooronda ngu omwana ku oraamushomese naaza kwekozesa nainga abone omurimo ogugire guta ogukuri scientific oguruho. Hariho amatsiko ngu okushoma eby'emikono kwazamu amaani nikiija kuhwera okukyendeza eibura ry'emirimo omu ihanga. Bataano twa-advertisinga ngu mutuhe abakozi, nitwenda abakozi bataano, twakiira applications 200. Omu 200 n'obu haakuba omwana wa Ssaabadiikoni munywani wangye, nooronda ou oraahe omurimo agira ati, Hati abo boona kushanga bataine mirimo. Ku akushoma naaba naaza kukwekozesa takuza kuronda omurimo. Mukuru w'eishomero rya Kanywamaizi Technical Institute naagira ngu n'obu baraabe bariyo nibakora, haine ebikiriyo nibibaganzya. Ahabw'okuba eishomero eri riine abaana 250 kwonka twine ebizibu ahabw'okuba twine classrooms ibiri abaana abo tibaine h'okwegyera. Tools zaitu nazo tizakabaire nyingi n'obu turaabe twineho nkye kwonka nitukyetaaga tools. Nabwo na challenge endiijo ei twine na munonga omu community egi ey'eisingiro, abantu abaingi bakiine mentality y'okugira ngu technical neegiibwamu abantu abatashomire kandi ekitarikwo. 15,000,000 nizo zirundainwe kandi obaire akuriire omukoro ogu ateereire omuranga abanyambabazi na gavumenti okwongyera kubairukangira. Tikugira ngu nyine esente nyingi ezi nookubaire nimba ningaba nainga nimpeereza abakwombeka kwonka n'okwenda ngu abanya-Uganda bongyere kwetegyereza technical education niki. Omugandi, abashaija omuri Isingiro batungirwe akakumu ahabw'okuba ab'amaarwa bakareka abakazi kuba nibo baaza omu maramizo bonka. Okukwatwaho oku kuhairweyo aha kujaguza ekiro kya Fathers Union ahari St Paul Church of Uganda Iryango omuri Kabuyanda Town Council, Isingiro West. Abaraayangye kuguma nibaza omu maramizo gaabo, amaka gaabo nigaza kuguma enyima. Egyo point mugimakinge ahakuba tibaraije kumanya ensi ahi yaahika. Tibaraije kumanya empinduka ei ensi erimu. Naabishaba munonga ahakuba ndi ningambira abashaija kandi beemereire. Mureke kutugabira zaaki. Reero ogu wamugana wamukunda n'oriya naamukunda ondi wamukasita hiihe. Reero waakunda reero waakunda ogu reero waakunda oriya reero. Hoona imwe timwakaba rukundo zaitu mureke kukora ki? Rdc Lilian Ruteraho asiimire gavumenti ahabw'okuheereza abakazi obugabe beitu yaabeehanangiriza ngu batabukozesa kubi. Obugabe obu oine n'obw'okukora, okaija aha okashemererwa, okashoma okaba omubuurizi, okashoma okaba omwahule, bakakuha obwa rdc, kwonka tibarakuhaire bugabe bw'okutegyeka omushaija. Kandi imwe abashaija, mukunde abakazi baanyu, nk'oku Kristo yaakunzire ekanisa, akeehayo ahabwayo. Ndi Ruth Nuwamanya.